Jeruk nipis dan garam. Cara memutihkan gigi dengan jeruk nipis bisa lebih ampuh dengan campuran garam. Dapur. Garam memiliki sifat scrubbing atau pengelupas alami. Tidak untuk mengangkat dan menghilangkan flek hitam saja. Mencampur garam dan jeruk nipis bisa memutihkan gigi secara tradisional dan aman. Dan buah jeruk nipis merupakan buah yang banyak mengandung vitamin C dan sifat antioksidannya yang membantu menjaga kesehatan tubuh. Jeruk juga bisa berguna untuk membantu memutihkan gigi kuning yang susah dibersihkan. Manfaat jeruk nipis untuk pemutih gigi akan lebih ampuh dan cepat khasiatnya dengan menambahkan garam. Berikut ini cara memutihkan gigi dengan jeruk nipis dan garam, yaitu asterisk. Siapkan 2 sendok air jeruk nipis, perasan jeruk nipis, dan 1 sendok makan garam dapur asterisk. Jika Anda tidak memiliki jeruk nipis, maka bisa diganti dengan lemon atau sebaliknya asterisk. Campurkan kedua bahan tersebut dan aduk hingga tercampur rata asterisk. Oleskan pada bulu sikat gigi dan gosokkan pada gigi yang kuning asterisk. Bilas dengan berkumur hingga bersih asterisk. Dengan rutin melakukan perawatan gigi kuning dengan jeruk nipis dan garam, maka akan memutihkan gigi dengan cepat. Jeruk nipis dan lemon. Cara memutihkan gigi dengan jeruk nipis yang terakhir yaitu dengan campuran air lemon. Ada orang yang kadang salah menyebutnya antara jeruk nipis dan lemon. Bahkan ada yang bilang bahwa lemon dan jeruk nipis adalah buah yang sama. Memang benar, lemon dan jeruk nipis adalah sama kandungannya, yaitu vitamin C dan antioksidan yang tinggi. Namun keduanya beda. Lemon berbentuk agak lonjong dengan warna kuning, sedang jeruk nipis berbentuk agak bulat dan warnanya hijau. Kandungan yang sama membuat lemon dan jeruk nipis memiliki khasiat yang sama, seperti ampuh untuk memutihkan gigi yang kuning. Anda bisa memanfaatkannya dengan sendiri-sendiri. Tapi jika ingin lebih ampuh, maka campurkan keduanya. Cara memutihkan gigi dengan jeruk nipis dan jeruk lemon sangat mudah, yaitu asterisk, peras keduanya. 1 sendok makan lemon dan 1 sendok makan jeruk nipis. Asterisk, campurkan aduk dan tambahkan sedikit garam asterisk. Letakkan campuran pada sikat gigi. Kemudian gosok gigi yang kuning dan bilas sampai bersih dengan berkumur asterisk. Lakukan 2-3 kali seminggu, maka gigi kuning akan menjadi putih kembali. Demikianlah pembahasan tentang cara memutihkan gigi dengan jeruk nipis secara alami dan cepat. Semoga ulasan tersebut bermanfaat bagi pembaca semua. Selamat mencoba dan salam sehat. Please subscribe dan share. Oke.